My people, nothing wey woman no dey see. Some woman dey see something for husband house o. Let's call a spade a spade. Make we dey talk truth. Some women dey hear win, but because of the sake of the children, dem go just dey calm. Dem no go talk. Like Queen May Yul Edochie, make una look that woman very well. E no get any susia wey e go talk am. She is too calm. She never knew na wetin dey go on underground be all these ones. A lot of things come dey go on underground. Just imagine, I come sit down, my people, I come begin dey reason matter. Like Pete Edochie, Juju Austin, Yul Edochie, una know say our legend na actor in the arts. He no go fit deny am say he never come across with Juju Austin and his son. That one na big lie, jare. Because dem don see am say May Edochie na very calm woman, easygoing woman. Maybe dem dey think say if dem bring the matter to the table, May Edochie go use that godly mind. They say, "Okay, let me just take it like that." But they never knew say this matter go turn like this o. Say things go change like this. E come be shock to our Pete legend Edochie. Una know say when Yul Edochie and the Ekwensu Baba knack, when e dey knack, e no dey check back. Na so our Sarah Martins talk am, say the woman knack, e like to knack. E can knack the unknackable. So say when Judy Austin come see say all finger at her, people dey point finger to her, say you na im be the Delilah for the home. Spoiler, destroyer, different name they give am because na wetin she do be that. For someone to enter into a home of four, lovely family, a godly family, you come enter say you wan be bad egg for inside. At the end of the day, you succeed your plan. You use belle take capture the man down. Wahala no too plenty, my people. Pete Edochie don go fit talk say he no see this matter. But based on say the man na legend, he no want make e reputation spoil. He come keep am as mute. He come hold am ransom. When Pete Edochie see say the matter don comot for May hand, online in-laws grab am. A lot of people say no, no be this kind of woman that they do this kind thing to. Why? So calm and lovely. Why e come be say na this woman come dey see win anya? Judy Austin make e suppose to hide the face then. She no hide her face o. To that extent, una remember video when Judy Austin even act, na belle e use take act that video. People come dey wonder say, "Ah, ah, this one na real belle o." Pete Edochie even see the belle. These people, sha, na just our beautiful Queen May calmness. Na im make una come dey do like this. My people, e shock when a lot of things come dey reveal. Yul Edochie, e papa was very aware, but he never know how to come about it. How to tell May Edochie, how to even bring am. At the end of the day, when e come see say matter don dey yawa, gas don gas, Pete Edochie come dey find solution to the problem o. Na im e see say, ah, this woman, Yuliana abi Ekwensu, side chick, e no fit use am take compare May Edochie. May Edochie na woman of substance. Na woman wey e full of wisdom. Woman wey e get potentials. Pete Edochie come come out o. E see say matter don pass, be careful. Na e begin pour out. You that is the infected maggot. You wey e come house come spoil things. You wey e know everything about the marriage, you come still enter. E come begin dey give Juju Austin woto woto. My people, no be small woto woto. Kai, Judy Austin ye win. With that one, Judy Austin come dey bring wey even Linda dey pray for am. A lot of things come dey reveal. This woman just come finish the family of Edochie. She just want to be relevant. E wan make people call am say na one of them. E wan dey bear the name. She come begin dey prove herself o, as if say to tell the man say you know everything wey e happen. This woman, e just come to come finish things wetin she don start. My people, fear some side chick o. Side chick wey wan take place of a wife. Wahala, wahala no too plenty. When we dey begin dey see things like this, we come say, hey, Yul Edochie don enter one chance o. This one no be small thing. Na who go deliver this man unto the one chance wey e enter like this? Juju wey e dey aim big mansion, dey aim cars wey e dey inside. End of the day, mansion no reach e hand o, body come begin dey pepper am. Some women go just see man, they just feel say maybe the man o, e don arrive. They no know the source of the income. Wahali, wahali come begin dey follow Juju. Everybody know the motive wetin Juju carry come o. Say na to come finish the man. Na to come enter the mansion wey e no sow for. E wan come inherit am. My people, this one no be small thing. A lot of finger come dey point to Pete Edochie, the legend. Even the barrister, the wife, say all these things wey una do, una know. Based on say na una son, but una no fit kpai am. But at the end of the day, it was even May that was a neutral here. She never knew all these things come dey happen. Yul Edochie just dey carry the money move. Everything go begin dey enrich Juju Austin people. You see the reason why the family tie wrapper, tie shokoto, dey for her back, because they know the wetin dey come from that side. Fear some side chick, my people.